Ranu Mondolna on·gipa nokara batchijok, gariba batchijok. Maini gimin biara kangal ong·na gita nangjok. Ia nokrang donggenchim ong·ode kangal ong·na gita nangjok an·chingba mo. Uni gimin bewalde tangka man·genchim paleba jerakeba. Uni gimin maina da·ode nokrangniba ja·chok dongaia, katna gita man·aia. Garinide chakka dongan, an·ching Tarzan film-o nikna gita man·a, gundarangkon so·otna gita man·a, ramram ong·ja. Gariba mo, gari an·tangtang salangaia, gundarangko maritokna gita man·aia. Tarzan film-o nikna gita man·a na·song mo. Apsan daken Ranu Mondolna on·gipaba nokba ja·giteng donga. Garibanan chakkade dongan ua apsan dake katangna gita man·aia. Uni gimin Ranu Mondoloni katangaha. Sakantinan salam, ia gitalgipa video-na sakantiko rimchaksoa. Uni gimin da·alni video-de ian Ranu Mondolna on·gipa nok, Ranu Mondolna on·gipa gari, iarangara batchijok, bang·arang comments ka·jok, iani gimin ia video-ko na·songna details ong·enba anga tariatenga. Na·songna proof gnang anga tariatenga ia video-ko. Uni gimin bang·bata manderangan angni video-ko nienba Ranu Mondolni kosako video tarigenchimode tol·e tol·e video-rang taria, tol·e tol·e video-rang taria inenba agana. Uni gimin bisongna anga proof-ko on·na gita man·ja. Mainanoba angni channel-na risk ong·a, chong·motin video-ni clips-ko mesokenchimode uan gipin jatrangni video clips ong·ani gimin. Ua video-ni clips-ko mesokenchimode angni channel-na copyright strike-rang bisong on·na gita sikenchimode on·na gita man·gen mo. Uni gimin A·chikrangni video clips ong·genchimode maming jajrengani dongja, maina A·chikrangde ka·sachakanian gapgipa ong·a mo, aro ka·sachakaniba donga A·chikrangonide. Indiba gipin jatrangni video clips-ko ra·genchim ong·ode na·songna proof gnang mesokna gita am·genchim ong·ode angni channel-na copyright strike-rang on·na gita man·aigen, bisong on·na gita sikenchim ong·ode ba on·aigen, nikgenchim ong·ode. Uni gimin da·alo na·songna proof gnang mesokatenga, ian risk-ni gita anga na·songna mesokataigen. Copyright strike on·ode on·aichina, uni gimin na·songna proof-na gita anga mesokatgen, video-ni clips gnang na·songna mesokatgen. Ranu Mondolna on·gipa gariara batchijok, nokara batchijok. Uni gimin na·songna proof gnang mesokatgen, uni gimin bang·arangan tol·a tol·a inemina aganenga, maini gimin angara tol·e video tarigen mo. Uni gimin angaba saksa A·chik ong·a, A·chikni an·chio kakketanin dongkuenga ia somoioba. Uni gimin anga maming saloba na·songna video-ko tariengon tol·e video-ko tarijawa. Ne, tol·e anga maming saloba video-ko na·songna tarija. Beben wrong information ong·anaba gnang badiaba somoirangode maina manden gualaniko daka. Uni gimin uade dongnaba gnang indiba anga tol·e video tarijawa. Maming saloba tol·e video tarija. Aro tariangjawa mikkangchiba angade. Ma·sijok. Da·ode an·ching main topic-ona re·bana, Ranu Mondolna on·gipa gariara batchijok. Skanggipa na·songna anga video-ni clips-ko anga mesokatna gita sikenga. Skanggipa na·song video-ni clips-ko niangchengbo. ইয়ে তোমার আমার কোশ্চেনটা ছিল যে তুমি কি বেসিক্যালি তোমাকে চার চাকা গাড়ি আর ফ্ল্যাট কি দেওয়া হয়? চার চাকা বলতে তোমার কি সুমোর কথা বলছো নাকি? না, না, আমি সেই বিষয়টা বলছিলাম, তোমার নিজস্ব কথা বলছি, আমি কোনো ভাড়া গাড়ির কথা বলছি না। আমি বলতে চাইছি যে তোমাকে নিজস্ব, মানে তোমার পার্সোনালি কোনো চার চাকা গাড়ি আর ফ্ল্যাট কি দেওয়া হয়? কোনো বোম্বের আর্টিস্ট কি তোমাকে দেয়? এই তো তুমি আমাকে অনেক হার্ড কোশ্চেন করছো, কারণ কি, যখন কোনো ব্যক্তি কোনো কিছু দেয়, সেটা স্টেজে ওটা আমাকে দেখানো হয়, শো করা হয় আমাকে যে এইটা একে দেওয়া হয়েছে। প্রত্যেকটা বিষয় আছে এই, দেখানো হয়, শো করা হয় আমাকে যে এইটা একে দেওয়া হয়েছে। প্রত্যেকটা বিষয় আছে এই এটা। এবার পাবলিক বা শ্রোতা, অডিয়েন্সের উপর অতটা ডিপেন্ড করে, কিন্তু অনেক ছেঁচড়া যেগুলো অনেক মানুষ আছে যারা এগুলোকে মানে মিথ্যেটাকে সত্যি বানায়, সত্যিটাকে মিথ্যে বানায়। তুমি কি বলতে চাইছো যে তোমাকে কিছুই দেওয়া হয়নি? না, আমার এটা বলা ঠিক হবে না, কারণ তোমাকে কি ফ্ল্যাট বা গাড়ি দেওয়া হয়েছে? আমাকে না, সেটা কোনো ডিক্লেয়ার করেনি আমার সাথে। তাহলে বন্ধুরা, তোমরা শুনতে পারলে বা জানতে পারলে যে রানু মণ্ডলকে কিন্তু ফ্ল্যাট কিংবা কোনো গাড়ি দেওয়া হয়নি। এটা টোটালটাই একদম ভুয়ো নিউজ। তো Da·ode na·song nikaha video-ni clips-on mo. Ian Ranu Mondolna on·gipa gariara maiachim da·ode na·song ma·sijok. Ian Ranu Mondolna on·gipa gari ian show-na mangmangsan ong·aia ripengrang ne. Bina on·gipa gari show-na mangmangsan ong·aia jeko agangenchimode. Ian Bengali ku·sikchi agangenchimoba sabarangde ma·sigen, sabarangde ma·sijao, na·songna anga details ong·enba talatenga. Mo, ian show-na mangmangsan bina on·aiana, bina on·bebija jeko agangenchimode kakket on·ja, iade show-na mangmangsan on·aia. Then mandena mesokna gitasan, amika amika nokko on·ahana, amika gariko on·ahana ingipako na·song nikna gita man·engen. News-rangoba ong·jamaina ba YouTube video-rangoba ong·jamaina. Uni gimin ian show-na mangmangsan ong·aiachim bina on·gipade. Uni gimin kakket on·jachim. Uni gimin Ranu Mondol an·tangan an·tangni ku·sikchin na·songna ge·sa interview ra·gipao aganahaba mo. Uni gimin ian kakket ong·a. Uni gimin bina on·genchim ong·ode bia direct nike down ong·angjawachim mo. Bini nok donggenchim ong·ode, dal·dalgipa nok donggenchim ong·ode, dal·dalgipa garirang donggenchim ong·ode, ba namnamgipa garirang donggenchim ong·ode, bia direct indake kangal ong·na gita nangjawachim. Bomarang su·engjok Diwalini gimin. Maina Hindurang donga, chingni sepang jolangon dongaia, uni gimin bisong su·engane. Uni gimin bomarangkoba su·engjok. Maini gimin Ranu Mondolara kangal ong·aha. Iako na·song ia video-ko nikujagenchim ong·ode, anga video-ni bon·kamo on·atenga. Indakpile, indakpile na·song ua video-ko support ka·aha. namnikaha aro bang·a views-rangko man·aha, na·song inada sikenchim ong·ode video-ni bon·kamo on·atgen, maini gimin Ranu Mondolara kangal ong·ahachim. Uni gimin anga ka·donga da·alde na·song clear ong·genok, ua Ranu Mondolna on·gipa garirangara mai ong·aha, ian sona mangmangsan ong·a mo. Nokrangba, garirangba uan sona mangmangsan ong·ani gimin Ranu Mondolnade mamingen dongjaha. Ia somoini bakode bia indakpile kosto ong·enba janggi tangna gita nangenga mo. Uni gimin maiba sing·ani donggenchim ong·ode, indake ong·genchim ong·oba na·song maiba sing·ani donggenchim ong·ode na·song comments ka·na gita man·gen. Free donga. Sakantikon mittelbea.